Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче Христосшӑн асапланса вилнӗ Ҫӗнӗ Ҫветтуй ячӗпе лартнӑ чиркӳре ҫынсене ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен аталанма, телей патне ҫул уҫма тӗрлӗ май шыраҫҫӗ. Чиркӳре вулавӑш та, музей та ӗҫлет. Нумаях пулмасть вӑл пӗтӗм халӑхсен Православи пуҫарӑвӗ ятлӑ фондӑн грантне тивӗҫнӗ. Укҫа-тенкӗпе чиркӳри музее анлӑлатма палӑртаҫҫӗ. Чиркӳри музея православин чӑваш ҫӗрӗ ҫинчи историне халӑх патне ҫитерес тӗллевпе уҫнӑ. Ун дизайнне Олегпа Надежда Ярдыковсем хатӗрленӗ. Истори докуменчӗсене пуҫтарма Чӑваш Республикин патшалӑх архивӗ тӳпе хывнӑ. Чылай экспоната ҫынсем илсе килнӗ. Пӗр пайне Шупашкар тата Чӑваш Ен митрополичӗ Варнава парнеленӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ӳнерпе графика факультечӗн студенчӗсем экспонатсене вырнаҫтарма пулӑшнӑ. Акӑ кунта Шупашкар тата Чӑваш Ен епархийӗн тӗрлӗ ҫулсенчи епископӗсем ҫинчен питӗ тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Интереслӗ экспонатсем те нумай. Пачӑшкӑсен, диаконсен, псаломҫӑсен тумӗсем те упранаҫҫӗ. Халӗ музей ӗнтӗ пирӗн пысӑкланса кайрӗ ӗнтӗ. Чӑнах та кӗнекесем анчах мар, унта турӑшсем те, хӗрессем те кивви ӗлӗкхи ҫав вӗсене вырӑсла калаҫҫӗ старообрядческий хӗрес теҫҫӗ. Вӗсем пӗчӗкки, пӗчӗкки тесен те пурӑнта. Вот тата унта ытти япаласем те. Вот ҫантан пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн уҫӑлса кайрӗ. Вот пирӗн чӑваш ҫӗрӗнче, ман шутпа, ҫакӑн пек пысӑк библиотекӑпа пысӑк музей пӗрре анчах пулмалла. Урӑх пӗчӗккисем пур ӗнтӗ. Чиркӳре библиотека туса хуни чылай вулакана пысӑк ҫӑмӑллӑх парать. Калӑпӑр, кашниех чун ҫимӗҫне укҫан парса туянма вӑй ҫитереймест. Библиотека пуян. Кунта пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таранах ҫӳреҫҫӗ. Унӑн историйӗ 1996 ҫулта пуҫланнӑ. Музейпе библиотекӑна ҫӳрекенсем хушшинче шкул ачисемпе студентсем те йышлӑ. Чиркӳ строителӗ тата настоятелӗ Григорий Медведев протоиерей малтан хӑйӗн кӗнекисене илсе килнӗ пулнӑ. Вӑл вӑхӑтра кунта йывӑҫ чиркӳ ларнӑ. Пӗрремӗш кӗнекесем ҫакӑнта упраннӑ та. Библиотекӑна кӗнеке вулама ҫеҫ мар, чуна уҫса калаҫма та килеҫҫӗ. Йывӑр вӑхӑтра хуйхӑ-суйхӑ пуссан, ҫӑлӑнӑҫ тупаймасан пӗр Турӑ ҫеҫ пулӑшма пултарать. Ҫакна православи тӗнне ӗненекенсем питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра кунти экспозицисене ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Ун чухне музей Шупашкар тата Чӑваш Ен православин историйӗпе туллин паллаштарӗ. Кунта кӑмӑл-сипет, ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен аталанма экскурсисем, мастер-классем, пресс-конференцисем ирттерме те май пулӗ. Республика кӑларӑмӗ валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев.